na me and her sister and her nna bibi and her friend and her girl i welcome her to be that concept more than go watch that movie wey i talk about my secretaries one video wey i do about netflix movie you go see am wetin they explain for that place you know how this korom uh, bin because the matter we no know but by god's grace everything go dey okay no go reach our side no reach pipo we know side. but i go still talk about di corona. we dey careful you know say we think say if we don spray sanitizer for hand matter don finish. Eh -eh. if we spray am finish we still wash everything wear mask. make we dey remember say phone wey we carry comot we go still spray am put not be lay really hand e go just work. as you open door finish you still spray the sanitizer put for the door handle you on light wey you take enter house we still spray put for that switch money sef wey dem dey give dat's why we still need to wear hand gloves dey collect money if na to still spray sanitizer put for di money we still spray put all dis tins wey we dey overlook na any di tins still dey dey spread if we come back from supermarket tins wey we buy we fit still spray sanitizer put on top becos you no know who don first touch am you no know who don first touch am before we com take am sometimes you fit carry something finish you look am you say no no be the thing you want you keep am you take another one or you take another thing so you still spray the items wey you buy come but not be the one sey you buy fresh meat o you open the meat finish come dey spray put inside di meat o and no talk dat one eh <laughs> so na those things wey dey seal na sey make you spray on top cos you know sey our people sometimes get as some dey reason you come go open. Uh, fresh meat wey <laughs> you buy now you go come spray sanitizer put inside <laughs> you go say na beta concept na you see me dey spray put inside um mm -mm. i no talk that one and e get one other thing they give me they say uh, make people put lime for inside water come put uh, baking soda for inside that one na poison abeg you know? many body no do am make you no know, just drink that kind of tea that one na acid if uh, lemon you wan drink press for inside warm water drink lemon and baking soda ah abeg more na no just try am if peson test am no go court say e dey fight koro uh, e never reach like that abeg lemon press put inside uh, warm water water wey still warm no be say hot one wey go burn your throat eh uh, you still use am drink am um. dey clear your throat that one dey okay anything wey concern baking soda i remember those days dem use am to whiten teeth some people still dey use am something wey fit make brown teeth go turn white you no know wetin go do inside your body abeg more than that no just go there so anything wey person still send for na na still go check another one e get people wey still dey do waayo for internet now all the name of koro wey dey ground dem go come dey send you some kind link say make you press ehm uh, maybe if you press you go get di latest information uh, uh, before you press any link before you am make you still dey sure uh, and if dem come say put your information even if you am sef dem con dey ask for information your information dey sure first because many things dey happen now some people dey take the kuro as advantage to take see mugule wey go fall <laughs> so una understand no be everything i go fit mention for here so when i still use brain understand wetin i mean so no be the mugule wey go fall <laughs> just make we still use our brain dey do things no be all message wey we see dey say government wan help or this or that so put your information because you no know, dey no finish you still call ask person e get who you hear wey don still do the thing wey succeed before you self do and so e just reach so i say more na still where more information go dey come so you are blessed and more na no forget to subscribe to our channel na we be that concept e always bring the ogbonge news for na more na dey enjoy your na sef more na dey dance so you dey do exercise dey eat better food healthy food na e go make our immune system still strong. i take care i have a nice day. one love.